Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim khat ana sei kit tau hitin, marriage bol ding hita jongle achun, kiti ana sei u hitin. Apat na pat chaichan ngai din kahin ti mo ve. Seikhel aum jongle kihethem tou hitin. Buhse kavei thim in hijongle ana kihethem tou hite. Thusim na ngai masang uvin le background music amasapen pa chu copyright aumin, copyright kiti chu YouTube in aphal lou ahin, aphal lou hijeh a chu ei dinga jong boi ahi phat na, hiche chu kahin man lou ahin, lungset tah in ana hethem uvin lang. Hiche background hi hung kimang jing ding ahitai ti chu kahin sei ahi. Thusim na ngai tau hite. Leiset chunga lou le ai, miching mithem, ijat aum a, mihem chihnan vanlaijol aphah jeng vangin, tuni chanin mihem lungsung puldouna, dammona le natna vang akijan dam thei pon. Mihem hinkhoa gentheina ijat um jongle, adou hah pen, athoh hah pen chu lungsung dammo, puldou, lhilon kana hiding in kagel in, kala tan. Kalai, Sengol ngei, Henchan, Khulsin, Eichankhup nikhon jong hiti hin kalungleng vaipon, jatam lah a dia kana dei. Chul dinga jong kana gel lou, kaphal lou chu, nungsun a, laidang ang laiya, kasana khang pahhoi lai, mol ding chu kahitan. Hijeh chun, sun tin jan tin, phaimit singmon, nitin lonlhin eichup den in, ana ngei jeh o, lamlhung joulou kilungsetna chu. Chunnu lhangai, naocha banga, lheppi joulou le, kalai bangmon lungset mitlhi chun, golpha pen bangin, lonlhin hulman louvin eikoi in. He o, genthei kahinkho hi kipanan eijui jinte, nati em? Ven, nang thoh sangin najon kathoh in, nang ngaina sanga sangjon kahin ngai je tin, jan mang jeng jong, kana le maonan kamang jeng tan. Ven, chul lou dia ikitepna cheng lonlhin alongin, alongmang ji tan ahi. Phat jong ahung chal jep jep tan, chung Pathen thilsem ni le lhan jong acheina ngei bangin, lampi ahin jui kit toh lhon chun, keng neina dia gollhah nikho jong chu hetman louvin ahung lhung tan. Mi asang aja asim ahung kikhom tan. Mitinin mounu le moupa somai melmu ding kinemin angah jing uvin. Lasa them, lekha them, officer tamtah jong ahung lhauvin. Kipapina le tilkhouna jong ahung nei uve. Akimanchah dan u chu mihon jong nom asa thei lheh uvin. Decoration ijakai kibol dan jong chu lungna chim aum lheh jengin. Loi le pai golngei cheng jong chun ei otcha lheh uve. Ajeh chu kajotna ding mun in neipu ding jong officer IPS khat ahi kit in. Hichun abana sana khanglhahna nikhoa loupi tah a kiman chu ei otcha thei lheh uvin ahi. Kalunga chun, chate kilungsetna chunga nu le pate panda le kati lheh jengin. Koima hetlou chun kalunggel chun kaphun mulmul jengin. Akah lah kamu ana chot dotdot jin, ka witness nun eihin lokhang jin ahi. Alangkhat a moupa ding chu kaga gel vel. Aloiho toh atoukhom un. Ajet avei a security guard pum chun me siusiuvin eihin veve kit jengin. Akah le akihoulim jiuvin, kei lam ve pum chun. Akah le kamit chu thalpi hihen lang, jot deden kigalkap le kalung aja in. Ajeh chu ama chu amel hoimo le phamo jong ahipon. Ahinlah nu le pate kihoutohna maimai jeh a kin kigonna keini jong kihekha lou kana hi lhon bouvin. Akah le nang jeh a kahiti kah ham? Kahinkho suse, kana le muthim gam lhu chu nang nahim tin, ka in neipu ding pa chu chemcha kasut toh Pistol kala a, peh a, kakap toh. Akah le mol tuma kakhet ji toh. Kalunggel chun ajat jat ana gel jin. Katahsa chu alal lheh jengin ahi. Program ahung chalchal in ajona lam chu ahitan. Aning langa kon chun chapang neo cute that khat ahungin, kaloinu witness nu chu lekha neo khat ahung peuvin. Kei vang chu kalunggel a gamtin kagel toh. Lungso lah lah a kaum jeh chun kana mu man pon. Hiche lekha chu palai witness nun phat vop ho koma agape paipai jin ahi. Phat agei sang vang chun special tah a thumna kinei ahi jeh chun phat vop pa chun phat peh lou ding chu nom thei asa pon. Hijeh chun tu le be toh kiheto pum chun phalna ahin pen, hitin ahin simdoh tan ahi. Jaum tah Pu Conductor lungset tah in phat aum thei nalai ding le gollhang Helen in la khat mounu lhahna dingin eihin sahpeh u le tia kahung tao u ahi, ahin tem Helen loi ho, tin. Hiti chun mipin akhut abeng un, a-ao lha jeng tauvin. Chomkhat jouvin mipi athip chat tan. Lasa dingin Helen chu angah tauvin. Ahinlah Helen vang chu aning langa akiselin, mipi lah a jong adingdoh ngam pon. Akun chah kheh in, phat vop pat jong phat akino tah jeh in gollhang Helen umlou ahile, ama chu ana kikhongaisah u hitin, phat aban in ana chal u hite, tia ahin sei laitah chun Helen loi ho ahung dingin, Pu Conductor, minute khat seh seh phat neipeh thei ding ham, atin. Helen umna lam chu ahin jon phei tan. Alangkhat a kei jong chun sakhinu chu kakhut in kana sih in, ama jong amai ana sandoh leo tan ahi. Kaki-ip lal jeh le kalungtheh jeh chun itobang maiso kaputna ipi kati ham jong kaheimil leuvin. Helen umna alhun chun ahin koudoh tho tan. Ama jong ahung da got le mi vet dia akiletsah dan a umdoh ding ahi phat chun hahsatah in ahung dingdoh in. Hichun mipin akhut abeng un, nungah hoi tahtah ho jong akichom leuvin. Khutkoi amut un, mipi khut beh le pen gin akithongin. Ajeh chu Helen jong mi hetthei khat, lasa them, football them chule mi melhoi tah jong ahin ahi. Hichun microphone ahin kilah in lungset, mesiu, maiso ngui hiuhiu pum chun, lasa thei jong kahi pon. Tahsa dammona kanei jeh in tunin nakinepnau bangin jaila oi jou ponge. Oi jou dinga kaum lou jeh in ngaidam kahin thum masa e. Lungin agel nan, tahsan ajou poi. Nei nahethem un, atin, akinunghei jin, ache phei got tai. Hichun kakitim lal val phat chun kadingdoh in akhut in katuh in, Helen, kathemmo nai, kabol khel nai. Hinlah nei lungsetna le nagaidamna kahet theina dingin khatvei beh chomcha hijongle na-o, najaila oi neijahsah in. Chuteng lungmong tange, tin akeng bul tuh pumin katao tan ahi. Kaumchan lhon chu mipin jong kam kaliuvin eichuti vet uvin. Achaina keijin, ada oijin, akile hei kit in, ima jong seilouvin lasahna mun chu ajonin, aphone a konin track lasah dingin operator ho apetan ahi. Hichun deilhen kachenna chunga bolkhel um hitale akilomin, mipi ho le kin neiten neina hethem masah diuvin kahung tauve. Aphat le amun dungjuiya kalunga ahung kilang, kalunga naobanga kavop jing lungset thusim hi jailan hin oi inge. Kahin sahkhel jongle neina hethem uvin. Release jong akibol naipon, kahin sohtoh thua kahin sah jeng ding ahi, atin guitar ahin kimanin, marriage bol ding hita jongle chun kahin ngailutnan akhen jou poi tin ahin oilha pan tan ahi. Ala chu akisem thu, athah ahi nalai vang chun, athu le akai dan chu miho lungsung atongkha lheh in, kaden, Ulen lasah kajah chun, athi kahim, ahing kahim jong kakihaimil leuvin, ala cheng thugil toh, kalunghel toh, amaiso ngui hiu hiu kavel mu kit chun, lunga alang lou tin cheng mangmon serial film kive bangin ban nei chan, athah in ahung tahlang kit in. O he, athoh hah tenge je, hiche nikho chu mangthah hel jeng hen lang, muthim lhangkhal kihe nikho hi jeng le kati, sunggil kel sangin sengol ngai toh kikhen ahah joi kiti chu adih tenge jin. Mil dia lom lou mil mai tange. Marriage bol ding hita jongle chun tia ahin oi chun, mipi jong a-eu jah jeng tan, kei jong kalai tip dap val in, thi ding jong ki-it cha lou khop in kaum tan. Guhthim in kachuti ka jeng tan ahinlah, kakitim jou deh tapon. Lhangphong tah in kap pum pum in, Ulen kom lam chu kadal phei jin, kathi le kathi tin, kalhai jin akom lam kadal jeng tan ahi. Thusim in aban jom masang uvin, la khat jong na ngai u hite, marriage bol ding hita jongle chun. Marriage bol ding hita jongle chun, kalungsetna in nahin khen jou poi. Lamleng jeh a gamvang la jongle, hou kit kanom e, nom a ilen la. Sule jou lou ding kahi tai tia, seina kham kahi lou ham. Genthei kei dalha, hoilam jon dinga che ding nahi tam, o cholhanu. Genthei kei dalha, hoilam jon dinga che ding nahi tam, o cholhanu. Lungin vang kagel ji, tahsan kadou jou poi. Lungin vang kagel ji, tahsan kadou jou poi. Marriage bol ding hita jongle chun, kalungsetna in nahin khen jou poi. Nache nung teng gentheina tampa, iti nangaina bang tam katem. Nache nung teng gentheina tampa, iti nangaina bang tam katem. Lungin Hiti chun ajet le avei a ding gollhang hon eihin nai phei chun eina tuh tang uvin. Ulen vang chu mitlhi lhong chut chut na lunglut tah a lasa ahi jeh chun anung langa ipi thusoh um ham ti chu ahepha pon. Kei jong kaha ka val toh lhaset val jeh chun kho hepha louvin platform a chun kalhu den tan. Hichun tu le be ten eihin dallut un. Akina kinin insunga eiboipi tauvin. Ulen jong alasah kichai toh akitoh in aumna lam jon din akumsuh tan. Hichun akinunghei a jet le vei avetna lungdong tah a aum laitah chun mopa dinga chun le jon ana gon IPS officer pa chu ahungin Helen bengphe abengin, "Uicha, ipi holkhohsan a hung vah nahim? Nakin numa program suboi bep ma nahung ham?" tin ahin bengin, asamin ahin kaiphei tan, polanga dingin akaidoh tan ahi. Hichu Helen loi hon amu phat un amun lam chu ahin del un, police officer IPS pa chunga khut ahin lha tauvin ahi. Hichun Helen in aloi ho aphoh in, akham in, atao tho in, "Golte ho, kachan dinga lom ahi jeh in kipah tah in thina chan hijongle sang mei tange. Kabol khel nai pu, nei ngaidam in. Neosen kilungsetna mildia lom lou hijongle, iba kalo dem, mildin hah jongle, ana kilhem lhem ingting, kalungset khankho ding gelnan kei ana che tange. Genthei kei dingin vang hin sangin thi kalheng jo tai. Thi chan kachunga vai ahom a, kathohgimna cheng neopin lungtup molso anei ding hi kahinnan apeh thei sun lungsetna chu ahitai," ati toh lhon chun IPS pa pistol chu alan ama le ama akikap lih got tan. Hiti chun mitinin ahin dallut uvin, mi banga lhagao mi behseh jong ahipon, houthua hetgil nei jong ahi behseh pon. Ahinla ahina khamkham a guttena houthua lunglut khat chu ana hin, love song sa, beri, koa neh kiti jong hi ama dia melma tabang khat chu ana hi. Hinla, alou umlou, ajendam ding jong umtalou, lungsung natna chun itia, chule ibola love song singer khat a ahin so jeng hitam, jan manga bang jengin. Ahinna jong ki-it lou khop hela, kigel lhahna anei tah jeh chun pistol chu alan, ama le ama kikap jeng dingin akigel tan. Hinlah sepai ho ahin, akimvela um loi le pai hon akham tang man uvin. Tulai nungah melhoi ho joh in pasal service nei ahol hitam kitia iti dana IPS khat in adasasa a mi nungah achu hei, tin Helen loi ho khat chun aboh thimin ahin seijin ahi. Inlam kahin jon tauvin, kaumchan le thilsoh ho chun gamtin akahset got chu ahitan. Local newspaper kisana Helen thu ana kisei tan. Ka inneipu IPS pa attack abol danin media hon ana sei tauvin. Hijeng jongle ka inneipu amit tah a amua ahetthem ahi jeh chun ima aboi pon ahi. Boi, kei lah kateh tan, nei dalha hih in. Najo chanin ina apansan, lekha simin lang himaijin. Mundang, gamdang jong vetda maijin. Inchen hahsat toh, kei veiset toh. Ajole, namolphouna bep hi khante tin, Helen chun anun ana vailhah jingin. Hiche bang chun kaneo lai lhona panin school khat a lekha kana simkhom jing lhonin, hahsatna, boina ijakai, khut le kengin kana pangto gel lhonin. Hinlah hiche thilsoh jouva pat chun Helen chu anun ina aum ding aphatsah peh tapon. Hahsa sa lheh jongle kikhenkang ding joh chun adeisah jo tan ahi. Nitina minsetna toh Helen chunga khutlhah nom, athangtom aum jing kha dem ti chu anu kichatna ahi jing dan. Kumseh le Lamka tolpia mi alak a asimin, kut amang khomin, chohthen in ana kimang khom jingin, mi thanop dan le tamdan chu state level in jong aphah ji lou. Nam sunga hetthei tah, talented tahtah ho le lamkai ja um tah ho jong akikim jiuvin. Kei jong mi banga melhoi kahi pon, hinlah loi le pai ho tepna jal le thanop jal chun Miss Contest a kana jao jingin, kum li kana jaovin, khatvei consolation prize khat kana mun a nei ahi. Khankhoa eikipe hite dingin kaging mo kit in. Chukit le Helen jong lasah lama themtah ahi jeh in Lamka band a ajaovin, lasa in apang jingin ahi. Chule nasatah a ana minthanpi, ana lolhinsah, ama lasah chule kei eina semkhum, mitin lunglai ana lodim jing khat chu ahile, Lungdeinu kom jon dingin kahin jon e, mol le lhang cheng ti la chu ahin. Hiche la hin nasatah in ana min phaosah in, mitin lunglai khaltui kang bangin ana lodimsah in ahi. Kei hi mi lungkhoh ahi vangin lungtheng, alunghanna jong asei chai le lungdam pai ho kahin. Helen vang hi naochaga ana hi jeh jong hintin, ama hi nei in mipha ahin, lungset set aumin, hinlah anodoh jep in kaset lheh jengin. Jan khat chu September lhavah noiya kihou dingin eichuti kouvin, ka in uva kapa loi ho guest kanei jeh u chun kaboi jep in, chelouna tei dia kachuti pan. Helen chun hung tei dinga eichuti kou, che deh louvin kaumin. Kanatoh kahin chai chun jan nidan 11 ana val tan. Kalal jeh chun imutna lam kajon peipei tan. Phone kaga vet le boi neopi ven, lhalam chollha vah noiya September full moon jan thimthu lal cheng hi kop in laitol alengkhom uvin, lungtup amolso tei uve atiuve. Hiche jeh chun nagel thei le eini jong chomcha hijongle thimthu lalkhom hite, kana ngah jinge, songdo chunga kinemin, tin message eina thot in. Hinlah vangset umtah in hiche message chu jingkal kahung thoa kamu bep chu ana hitai. Kiphat lam le tija pumin phone kabol jing tan, hinlah customer te tailou eidonbut ding aum tapon. Che theilou, not reachable kiti jing kei, message kathot thot jingin reply mong mong kamu tapon. A imu hinte tia chomkhat kakhongai kit tan, kakisuhtheng a, toh thei thei katoh jouva phone kaga vet le ima ana um deh kit pon. Kalung agim tan. Nomo asah a, no ahi kit ding chu kagingmo in, kavon kakikhel in, a in lam u kadal phei ngal tan, hinlah janlhah a pen in in hung kile nailou pi hi o boi. Aloi ho dong lele ti mo. Ken jong bu ne dia kanga hija, iti ba hija tuchana hung lhung lou ham. Kaholdoh, nanun nangah jong hin tio tin Helen nun eihin donbut in, henge heno, aloipa kom gave inge tin Mangboi kom kajon tan ahi. U Mangboi, U Mangboi tia kakou vang ahou pon. Heu U Mangboi. Vo, Kelchachang mai, najah lou hei mo. Lunghang thim tah in eihin ven. Ipi vat nalai ham? Akiletsah tapou, kamelma hi chu. Ipi nahung hol ham, eina tin. Ken jong lunghang hih tong o heu Mangboi. Nang mipha nahi e, lungset tah in tin katao tho tho le, ahung nuijin, ahung kisenin. Mimo, janlhah a min nangah ngah a, hoiya ba nache a? Nang jong vang hi min nangai le, naga kihisah ji hei mo. Najan nga kheh a nahung louhel phat na, lhasea jingkah matah a Sugnu bus a toudoh a, lou lhou ding kahi e ati ham, joulei kabol ding ati ham, kiche hita chu, tin ahin sei tan ahi. Chuin ken jong as, janlhah a gas kanei jeh uva kaboi val intin, phone jong kavet man lou hi chu, he o Mangboi. Nang vang changmai mu nahi jenge, nei chuti hou ji hih tong o. Neopi Mangboi chu changmai mu tia ana phin ji ahin. Chuin, U Mangboi, network umlou ham? Kapum call doh but poi e, kahoupi nom val e, katin. Hoilah network nakilah ding ham, bus bon lheilut but lou, atin. Tuchun phone chu havet in vetang. Numei ho mong mong hi, atin, achuti phun tan. As, ngah khe nahi jenge, changmai mu tin kahin dalha tan ahi. Lungnom mo tah in kahung kilen, bolkhel kakisah lheh jengin, kakiphat lam lheh jeng tan. Gaholdoh lom lom ding chu la, ama jou lei gin a kihe lou. Numei kahi toh lungdon man chun school kai louvin, TV, album kachuti vet in, kangam sum pen golpha banga kanei kanu chu kakinahpi tan. Nikhat TV kaga on in, TC network kaga lha le, la thah khat ahung kilha in, music gin dan jong ajat chom lheh in, ipi la koi sem ahi dem tia lunglut tah a kavet le vet le, kamipa Helen chun anoh jam vanga chu mong jou dih louva, lunghel puma la khat ahin sem chai a, hung kile dan ana hi tan. Kanui jong ajan, kalung jong ase chom chom in hetman louvin, ala kangai chun, kamittui jin eihin donbut jengin, lungchang pung pohkeh leuva ahin sem jeh jong hintin, ala hi Nepali kol ho kisan in, vahchoi la banga agel jing u ana hin. Lungdeinu kom laitol leng din kahin jon e, mol le lhang cheng. Melmu louna kumkho sot in, nalungdei kei mong jou lou. Ama bou ahi kalunglai einemsah. Ama bou ahi kalunglai eilo dim jing. Sun tin jan tin, mong thei lou nang gelna a, lasah alunglut ne ti chu kahen. Lasem athip ma, hichena eikasa chule, radio le TV mun tina ama la ngen agin jing ding chu kana gel phah lou ahin. Hiva kon chun, ala jal chun min aha hin ngaisang dehset in, phat sotpi ana minthangpi in. Khaile, tun thusim ban na ngai kit u hitin. Marriage kabol jou a kon chun, phat ahung ban chal jingin, kum lhun kom lam, Chavang Kut kon chu ana hitan. Kum dang bangin, ima thanopna jong aumpon, lunggel lhahna jong aum thei pon. Hinglai puldou atiu chu kahin tohkhah dan hitan tin. Lungset hinkhon hichan hin eisuna intin, eikasa inte ti chu kana gel himhim pon. IPS officer pa ina tong louva bune kahi vang chun, niseh a thinglhanga natong ho sangin kalal jon, kapohgih asang jon. Kalungsunga choldona lunggel aum thei himhim pon. Chavang Kut a ding chun loi le pai ho kigong kit intin, thanom tah in pan lauvinte, ti chu kagel le katha nom lheh in. Hinlah kei a dia phat jouse geisang chu ana hitai. Kei kajao theilou vanga kalungset nunlui Helen in mitin lunglai lodim, lungdeinu kom, tila asah beh kive nante ti chu achaina keiya kakinep chu ahitan. Helen jong Kut a dingin akigong tapon, imacha thanopna anei talou jeh chun, imachan akigong tapoi ti thu chu kana ja kit tan ahi. Chavang Kut hi loupi tah le thupi tah a kigong jing ahi jeh chun, ka inneipu jong Chavang Kut sati ahin kile in, Kut a jao dingin ahungin. Ajeh chu IPS khat ahi jeh chun speech nei dingin jong amin chonsah uvin. Aphat chu ahung hin nai tan. Program jao dingin escort ho toh kakijot tauvin. Program a che lou ding chu la nom thei lou, che teitei angai kit in. Car thupi tah khat a lungdam lou hela tou sanga kenga lam jot nom jo ahin o. Phat aban chalchal in akimtoh chu ahitan. Phat hom tenin chingthei tah le mellom tah in phat ahin tol jing lhonin, tun mitin lunglai ana lo dim jing. Kol le vai jat chom chom in jong ana ngaisang lheh jeng artist Helen, lungdeinu kom lai toleng dingin kahin kou uve, tin ahin sam tauvin ahi. Mipi ao jeju in apeng uvin, ao sot sot jeng tauvin. Ahung dia jong kigel lou, ginchat a jong kana nei talou ahin, hinlah Lamka band ho jong kouna achan jeh uva chu ama jong hung jao kha dan ana hin. Hiche pettah chun ka inneipu mit chu thalpi hile vang, Helen tahsa pumpi chu jot deh deh in kap vang mei thei jin tin. Helen jong stage lam jon in ahungin, nei ngaisang nau le nei gelkhoh nau ho jeh in kakipah lheh e. Mi banga them jong kahi pon, talented jong kahi chom deh poi. Hinlah nei support nau jeh in hichan kaphan. Hinlah nakinep nau le nagelkhoh nau banga kahin present jou lou khah le ngaidam kahin thum masai. Lungdeinu kom lai tolenga kachena mol le lhang cheng anguijin, amolin, akhul gam tai. Avela kahin sah thei kit talou ding jeh in, lungset vang neilou ti la joh ahin sa tange. Mipi kam kagoina lha jengin, thipchen in ipi la ipi thucheng ahi kit tadem tin kangah cheh tauvin ahi. Lenna vangkho sunga hin nang banga kalungset umlou. Hinlah singsung cheng lungmol jeh in, khenna kol ni ahung soh in. Chang banga khen hita jongle hen gol, seilungguh in lungsetna vang, kum khosot in milpoi hite, kum khosot in milpoi hite. Lhau lhasetna neipoi hite, lungset vang neilou ihi eini din. Kilungset hinkho iman sunga nopna umlou eini dingin. Ithemmona cheng ho kingaidam to joh hitin. Gentheina cheng ho phat khat tengle kipana in le tante, tia alasah sung chun, koimacha a-eu poh nom pon athipchat jengin, alasah thucheng kagel le kei eikigot ahi chu la kahe mama in. Kangaidan le aman eingaidan kavel gel a, alasah a aumchan kagel le athi mama kabang jengin, kalaigui achom liu jengin, ipiti kakitim vangin kakitim jou deh tapon, kahithei mongmong tapon. Mipi maiya naosen banga kamoh kalah jengin, ipi kisei le akijumso chu kahitan. Thikho hinkho ding jong kagel pha tapon. Kajet kavei a hon damlou ahisah uvin security eikoupeh uvin, agana gangin hospital eilhut tauvin ahi. Damlou tahbeh chu kabang jengin, kho le khang helou khomin kangolpi den tan. Hichun nilhah kailam chu ahitan. Nurse hon jen thei thei a eina jen jou chun, doctor pan lou kap ding ahin, ahin choijin. Keima hina mongmong a chu lou kikap sanga lou chang tablet pucha khat neh tho ding kangapcha jon. Kakichat val jeh le katijat jeh chun kalunghel puldou kilepna chun kakitin kakap kit tan ahi. Ipi hile chesa chu la chesa ahitan, semthah thei, semtup thei jong ahi chom tapon. Chan chunga lung-oi theilou damdoi dang aum deh tapoi. Phat sot louvin Helen jong genthei hinkho puma puldou hijeng jongle anu mitlhi lonna Pathen in asan jeh jong hintin, khosunga Christmas a dia revival program agon u toh lhon chun camp speaker dingin Oipu Elvis Nehlal akou uvin, Vo khangdong, nasempa geldoh in, ajeh neiya nakisem ahi, ti thupia kon kisemthahna ana neijin, avangpha chu ahitan. Kei vang kalunga lhagao in jong mun aneilou ngam hitan. Imacha asuhsah kaum thei naipon. Helen jong lhagao lam thua ngol thithet ahi toh, tahsa le lhagaova asinsah ding bei ahi jeh chun, kivoppi phalouva konin agamman kit ding chu katijatpi lheh jengin. Phat sot louvin kum thah in Pastor Pu Elvis kaihoina noiya Theological Seminary Bible jilin ana chen. Nu le pa, u le nao taona jal in, insung hahsatah, mitin in ana tahsan lou, ana nuisat pa chun, kum 2013 chun Bangalore a B.Div, M.Fs, Master of Arts in Biblical Studies, Australian Missionary sponsor na noiya course ho chu achai jin. Kum 2014 a kon chun Pastoral Ministry thinglhang phaicham a ana vah alen. Tuhin kum 2017 a kon chun aji acha toh sponsor bolte koma ministry bol ding le doctorate jil be dingin Melbourne khopi Australia a um tauvin. Love song artist min phao tah, broken heart a ana kichai ding pa chu topic khat in, Vo khangdong, nasempa geldoh in, ajeh neiya nakisem ahi, ti ahinkhoa ahin sem phat, hiche topic chun tuni chanin lhagao le tahsa lama akalsonsah jingin, achaina keiya mudoh chu Pathen neite, Pakai kom belte vang koimacha anoinung aumpon, akisih jong aumpon. Hinlah Pathen neilouva hinkho man, Pathen neilouva loupina le haona jouse jong hi kana le manthahna ahi jeng bouve. Thusim hi lungset umtah ahin, angai jousen jong kihilchahna nei ding katahsan in, ahin ngai ho jouse jong kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong na ngah kit tau hite.